Don magi haukraba waribo ningsingduna ngahak phamlambani maithong khajik hanjin leimaida lukthaduna machindu sonjai sujanumjana bagi thona leitrasu matamdudadi asana thalame tamjakiba mahaidugi mahi khara darsu jaduna nungaina punsi lengani khanjaki adubo graduation loiraba matung jayani hotnaraba matungda Manipur Civil Service exam yaunaba chalubani different 11% singdi exam yawa yaroina tanthorpiki mikuptudagi aige sapamba kaiki asa yaudaba punsibu punsira leisu leiramloi asa yaudaba punsi oikibani matamdida aidi hiningdraba punsi oikibani matamdida aidi hiningdraba punsi chizabadi ngamdabana hingdi ngasi pawbadi hayeng kadi oigani khangdana mangkraba asa kayadubu thijin khomjinduna hojikti hingbada changba piklaba asa du khakni aigi limhauri baibabu asumna nimituma don karima tawdana hawkre karibu tawruni don na tawdaba haibabu hingbagi awanungai maramda magi khatada pawdamjaba asi mangai as karino yu mana korpogum tawi ikhau lang laida adubu khanglagi khanbani jintana penaba luribadi khawrang nisini sum khalingai mangi bai phut phaujilai mangi bai lekai gi chanaba marumni mangi prap changchilai machama paisi ngasidi thabak chalo wahai siga loinana likli polythene mayomdo puthokduna thakminai chanajaba marup anini punsigi thaudangna kankhibana mangi don marup ani kari karam taunari hangnadaba kuiri pek amani painakhiba nisaduna thamoinungi awanungai mapau puthoknaduna amok nokminai amok kapminai ngahak tawminaraba matungda mangi satkre lipu yadaba matamagi khungsatni kanana so khangnuba ngamde matam mangonda tinki mamana bazatkhibadu yengduna matomta haijahawi punsi kaya wari kaya wari loidibagini punsina hingnibasi punsigi aroibaduni siba haibasina mikuptuna oyani punsi wari gisu aroiba nungtin pakna tungwandamba doni ayuk khajik henjilubagi oiramale tumduna lairamlibasi khalli tumdubaduna don hainingba pokte itan tanthai as hayama kayama kaksikladi mitna kaksing singnisa mama na ngarang numidang piramba mon makhada thamkhiba haikrudo ningsinglakduna don maki kala changsilai phamangda thariba table mathaktuda mata chana plate macha amada thum morok yaudun leirami phamung machida phamduna haikrudo lokthokduna kakchi haikrudi phaklap tawani khanduna thoksadana thoksaigairubani hare kai tari muk hek silli asinba khangbagi suktok sukchin tawduna khangningai tanja chadana jinta changlai dadon karino chaiduna dongi matawdudani jintana nokphe tawribado
ꯑꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯍꯣꯏꯗ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯁ ꯁꯣꯏꯔꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯅꯦ꯫ ꯗꯣꯟ ꯐꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥꯅ ꯀꯗꯔꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯪꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯖꯣꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯈꯥꯡꯖꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯊꯤꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯏꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯁꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯁꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯈꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯒꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ? ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯣ꯫ ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯎꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯗꯥꯗꯣꯟ? ꯗꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯂꯠꯀꯛ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯟ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯏꯔꯥꯛꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯄꯥꯛꯇ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯗꯥꯗꯣꯟ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯣ, ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯗꯣꯟ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯇꯛ ꯇꯧꯏ, ꯈꯪꯍꯪ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯤ꯫
Kanano? Sarap lo. Matawgadi iman mandada. Noidi yam ngamam ni pwede. Pay. As, dawa yari. Sharat kain na. Tut, dawa yari kain na. Sharat po kiyam tira na. Dadot, nungsiba haibasida fazaba thiba mahilay na di. Adudi kanano? Rajuro. Matare. Manatadi atay litre. Ay tanda saba yengaga haibigi. Jinta pay ni yenglay. Haibibagi mataw tati. Minati. Dadon ni. Jintagi maitaw wahay si hainaba hotnabada taifetaki. Lakfu layon gumbi kutyo amangba nung hogungki. Tingzaba ngamdana sintharagliba magi mithallu pirangdu ubada dongi thamoy khangba ngamkidi. Don makut tingthokduna jintagi sintharagliba pirangdu taithonaba lamloi. Dongi matawduda jinta changsinduna mathanungda magi maithong lotladuna khonjen nikna makhatarai. Dadon khawrangna ngaijarakpa mikup pibide ngasidi isor mana. Don jintagi mapi jaithokpi. Chahi taragi tungda omchaknaramba thamoy aningi nungsiba kayada maning tamjaraba. Aibu nangna nungsibiramgadra wahangsi chahi tara nongma kangdana hangjarakibani. Wahangsigi pakom phangjabada ngasidi nungaibagi ngangphai leitre. Adubu jinta aidi matik sadi. Khunai nangbu fajana ngangnabiroi. Dadon mikupsigi nungairaba mikupsibu humduna pukigadaba tamthiba wakhalonsingda swaida pusinbirakanu. Thingnasi matamgi thawdok wathok khudingmak ai kidiye. Jinta sorama sangna hontoi aduga makatarai. Ado dadon nang yuthakanu ko. Taklaroi. Nangbu kawo tamnaba thakiba yuni. Ngasidi nangbu ningsingbamu tambatari. Dongi wahayduda suktoktuna yenglai. Karigi kawo tambiriba. Itanta pangungda nuksijaba maluba. Phibamsidasu thajaba wapa. Aigi thamoibu khangbiramdabadudi yam pendi. Jinta nangbu thajadaba natida isana isabu thajadabani. Dadon matam chupa ai nangbu kawkhidi. Aisu laki thamoi basanta lachaningi nangtabu oina janingi. Adubu nangi poktaktana ingkhalakbagi kening langningba lesabi ama oibagi ithak irang loina manghanbiki. Madumaknasu ngasi oiriba aigi punsigi phibamse asi yauba ngamjarakibani. Aidi dadonbu aina ningthawgum izat tawjagani.
ꯗꯥꯗꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯁꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯗꯥꯗꯣꯟ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯗꯣꯟ ꯖꯤꯟꯇꯥꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯗꯣꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯌꯥꯁꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯃꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ, ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦꯟꯅꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯤꯟꯇꯥꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯗꯣꯟ꯫ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯖꯤꯟꯇꯥꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯋꯣꯟ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯅꯕ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯕꯗ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯍꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯖꯤꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯗꯦꯕꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯄꯃꯛꯇꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯗꯦꯕꯥꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯎꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯀꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯦ, ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯖꯤꯟꯇꯥꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯗꯦꯕꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯖꯤꯟꯇꯥꯗꯤ JNꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯍꯣꯏ ꯖꯤꯟꯇꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯗꯥ ꯗꯦꯕꯥꯟ, ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ? ꯅꯆꯟꯗꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ. ꯖꯤꯟꯇꯥ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ. ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏ. ꯗꯥ ꯗꯦꯕꯥꯟ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯗꯦꯕꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯐꯥꯊꯖꯩ. ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯖꯤꯟꯇꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯗꯦꯕꯥꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯖꯤꯟꯇꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤ. ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ. ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ. ꯗꯥꯗꯣꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯃꯤꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯗꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯖꯒꯦ. ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯌꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ. ꯊꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ. ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤ. ꯖꯤꯟꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯖꯣꯌꯥ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯃꯅꯝꯃ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝꯃꯗ ꯍꯪꯉꯤ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯕꯦꯝꯃ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯅ. ꯑꯗꯣ ꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤꯀꯣ. ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯈꯣ. ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯖꯤꯟꯇꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ ꯏꯅꯝꯃ? ꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯛꯂꯩꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯣꯜꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯨꯝꯌꯥꯛꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯁ, ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯅꯝꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃ, ꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯅꯦ ꯇꯄꯣꯞꯇꯒꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯏꯅꯝꯃꯒꯤꯗꯣ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯁꯦꯕ, ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣ.
Zoya machangi mataudo penjaraduna insang napi yonfam kaithen machaduda thokre. Jintasu chakhum changduna sa isingi thabak ingkhang luisinaba hotnai. Manam masu halaktuna machangi mateng pangsilli. Thabak chatluba mabung ibo chawchu tanja chana halakle. Ibo chaw sathok khotok lurasu nganta hanjinduna yungi awat apa yengsinduna laibasi magi hainabini. Mama mapa laikhidraba tungda leikaina angangakta yumbanba imungni haikini khanduna seksinna yumbanaba hotnajai. Tattana sinnajai Zoya amadi machan Jinta makhoi anidasu. Nungsi sanaba yaudaba imungdi leikaina noknafam oi. Aduna khatna chainaba yaudi. Aikoi nungsi sanana hingminnanaba hotnagadabani haiduna tattana pukmen pangminajaribani. Ibo chawgi thamoida leijaba nungsibasu Zoya amadi Jinta animakta chapmanana phanghalli. Zoya waiting room da leiriba mapuroibagi manakta changsillaktuna haire. Dachaw chak loire. Hoi hoi. Lai. Ibo chaw Zoya tung tha mang tha changminarai. Jinta di dining table da famduna chanaba sem saduna leiramni. Khwaidagi phajaba thumyakpi achawbadu mabungi chaklukta hapi. Machangi matawduda penjai. Mabungse nungdi nungsibajani. Wahaisi hairaduna makhazaida kaksikpi. Is Bapai ekhoi tamose. Wahaisi hairaduna makhoi punna nokminnai.